In front of my melody, you are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, eh, oh. You are all that Ke míekpɔe do dzesi xoxo va yi bena Nous l'avions déjà vu Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta ame adelia tso kpukpui gbã kɔ ɖe etɔ̃lia. Dans le livre des Hébreux au chapitre 6 du premier verset au troisième. Enuma élément alo nu ame ade le xɔsetɔ ƒe gɔmeɖokpea fondation ma ɖi enu ame ade ƒoƒu wɔ nene be fondation. La fondation du chrétien est constituée de six choses. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Eye le nu ame ade ma mea míegava kpɔ be wo dometɔ ɖeka la yi ke nye tsideta ƒe nufiafia la. Dans ces six choses, un des éléments qui est la doctrine des baptêmes, Míeƒo nu le ya ŋuti. Nous avions parlé le concernant. Eye míedi be míatsɔ tsidedetawo li vovo keŋ vɔa tsideta yi ke ka ame aɖe yi ke alo yi ke ka fondation ŋutɔ koŋ míaƒo nu le eŋuti. Il y a plusieurs types de baptêmes, mais nous voulions toucher du doigt dans cet enseignement le baptême qui concerne la fondation du croyant. Yi ke míegayɔna be Mawu tsidedeta etsi ŋutɔ be tsidedeta na ame, le baptême d'eau. Hã. On appelle encore le baptême d'eau. Eye ku ɖe nyɔnyrɔ ma ŋutia mi mele nu fiam ku ɖe nyɔnyrɔa katã ŋuti o. Nyɔnyrɔa ŋutɔ be asixɔxɔ yi ke le esia dza iko fiam míele le teƒe ya. Et concernant ce baptême d'eau, nous n'enseignons pas sur tout ce qui concerne le baptême d'eau, mais nous avions pris seulement un seul aspect de ce baptême d'eau qui est son importance. Amen. Amen. Vevienyenye asixɔxɔ yi ke gbegbe le nyɔnyrɔ ya me hafi xɔsetɔ menya o koe ye be fondation menyo na dea blibo oa eya tae aƒetɔ la dzro be miaɖi ɖe go afia o. L'importance qu'a le baptême et que le chrétien ignore et ce qui fait que sa fondation n'est pas parfaite, c'est ce que le Seigneur voudrait qu'on te montre. Elabena Parce que ate ŋu anye ame dzɔdzɔe tu peux être juste to Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi xɔxɔ se me. Par le fait d'avoir cru au nom du Seigneur Jésus. Gake fondation wa ya Mais ta fondation, elle, manye fondation nyui o. Ne sera pas une bonne fondation. Amen. Amen. Eya le yi ke fondation menya ya ka xɔsetɔ gãwo Mawu be amegã ame sia ame menye ame yi ko trɔ dzime yeye ɖeɖe ko hã míegblɔe fia mi nyitsɔ va yi. Et la manière dont cette affaire de fondation concerne tous les croyants, pas seulement les nouveaux convertis, même les grands hommes de Dieu, nous vous l'avions montré la dernière fois. Elabena Parce que gbegblẽ ma yi ke le ya nɔ fondation me na ame aɖe yi ke nye nufiala gã alo apostolo gã alo nyagblɔɖila gã la. Car ce mauvais aspect de la fondation là qui serait dans la vie de ce grand prophète, de ce grand enseignant, Yesu Kristo be le nuwuwua yedza gblɔ na nenema amewo be womeɖo fondation nyui na woaƒe xɔsea alo Kristotɔ nyenye o ta la womayi ɖe dziƒo fiaɖuƒea me o. Jésus-Christ a dit qu'à la fin des temps, il dira à ces gens-là, vous n'aviez pas posé la bonne fondation pour votre vie chrétienne, alors vous n'irez pas dans mon repos, dans le royaume. Praise the Lord. Alléluia. Eya ta lododo ya ɖeko gbagbalẽ ya ɖeko gblɔ kpuie bena C'est pourquoi le livre des Proverbes a dit simplement que nenye be ame dzɔdzɔe ƒe gɔmeɖokpea menyo nu kae wòawɔ? Si la fondation du juste n'est pas bonne, que peut-il faire? Wɔna aɖeke meli ne le kua wɔna aɖeke megali o. Si tu meurs, il n'y a plus rien, rien à faire. Ne le kpɔtɔ le agbe la, Mais si tu es toujours vivant, Biblia bena la Bible dit, Aƒetɔ la aɖe mɔ be woagbugbɔ nenem gɔmeɖokpea aɖo na wò. Le Seigneur permettra qu'on te fasse une autre nouvelle fondation. Amen. Amen. Eye wòvea mía nu míewɔa nenema na ame geɖewo xoxo. Et nous a fait grâce, nous faisons déjà ainsi pour plusieurs. Ke eyi míele kpɔ asixɔxɔ na nyɔnyrɔ alo tsideta la, Comme nous voyons l'importance du baptême, míeva ke ɖe eŋuti le dɔwɔwɔ eta 2:38 me bena nous avions découvert dans Actes au chapitre 2, verset 38 que dzimetɔtrɔ blibo hã enu woame ene ye le eme. Que la conversion elle-même contient quatre choses. Eye enu woame ene ma ɖeka nye tutu gbãtɔa koa eyae nye dzimetɔtrɔ. Et la première, la toute première est la repentance. Eveliae nye tsidede ta na ame le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. La seconde est le baptême au nom de Jésus-Christ. Etɔ̃liae nye nu vɔ̃ ƒe tsɔtsɔke. Et le troisième est le pardon des péchés Alo gayɔnɛ be nu vɔ̃ kɔklɔ ɖa. Ou la rémission des péchés. Eye eneliae nye gbɔgbɔ kɔkɔe xɔxɔ. Et le quatrième est le baptême du Saint-Esprit. Amen. Amen. Nɔvi lɔlɔtɔwo. Bien-aimés, Ɖe wòanyo ŋutɔ bena ce serait très bien que apostoloawo, nyagblɔɖilawo, nufialagãwo yiwo ke li vevietɔ le míaƒe dukɔ ya me la, les apôtres, les enseignants, les pasteurs, les grands hommes de Dieu, surtout dans notre pays ici, woakpɔe gbɔ abe ale yi ke Petro kple Yohanes wowɔe ene. Doivent veiller comme Pierre et Jean l'ont fait, Ne woakpɔe gbɔ be woanɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe tsi dem ta na ame yiwo ke xɔe se la. Veiller à baptiser ceux qui ont cru du baptême du Saint-Esprit. Eye vevietɔ woaganɔ gbɔgbɔ vɔ̃wo nyam na ame yiwo ke gbɔgbɔ vɔ̃ le fu ɖem na. Et surtout aussi chasser les démons pour ceux qui sont dérangés par les mauvais esprits ou ces démons. Elabena Parce que nenye be nu woame eve ya mele edzi yim le ame yiwo ke le gogo Yesua ƒe agbe me o la, car si ces deux choses-là ne s'opèrent pas dans la vie de ceux qui s'approchent de Jésus-Christ, ezua fuɖeame na wo le woƒe Kristo gbenɔnɔa katã me tsɔ yie. Cela devient un souci, un grand dérangement pour eux dans toute leur vie, parcours chrétienne. Amen. Amen. Ame sia ame yi ke di be yeaxɔ nusɔsrɔ̃ blibo ku ɖe nyɔnyrɔ ŋuti la, Quelqu'un qui voudra recevoir l'enseignement total concernant le baptême d'eau, elabe question sɔgbɔwo le fi ma eye Biblia eya koe míetsɔ ɖo na woa katã ŋu ɖeka meli le abia míado kpo ŋuɖoɖo kɔkɔ na wo tso Biblia me o. Car il y a beaucoup de questions là-bas et c'est la Bible qui répond à toutes ces questions. Il n'y a aucune des questions que tu peux poser concernant ce baptême d'eau et nous n'allons pas te trouver la réponse dans la Bible. Amen. Amen. Ema ya ɖe edze be nava Église du plein ministère de Jésus. Pour ça, il faudrait que tu viennes à l'église du plein ministère de Jésus Eya ko ɖake ɖe eŋuti. Et tu peux découvrir cela. Amen. Amen. Eƒe asixɔxɔ yi ke míele wò fiama míenya be ame geɖewo miele keke ɖe eŋutia ele ŋku wɔm na mi xoxo vɔ vɔ mina míayi edzi. Son importance que nous enseignons et que plusieurs découvrent, cela vous étonne déjà, mais permettez qu'on puisse continuer. Elabena Parce que aleke woate ŋu aconcilier alo ase nyati yawo gɔme be ame xɔ Yesu Kristoa wotsɔ nu vɔ̃ tsɔ kee evɔ Biblia alo kpɔ ɖeɖe ekpɔ ɖeɖe ekpɔ tsɔtsɔke vɔ Biblia ya ke gale gbɔgblɔm be ame yi ke wode tsi ta na wo nyrɔ la nenema amea yi wotsɔ nu vɔ̃ ekee eye nenema amea yi ke kpɔ ɖeɖe yi ke bena ameawo menyrɔ o la Biblia le gblɔm be mekpɔ ɖeɖe leke woate ŋu se nyati ve mawo atsa nyati ve mawo ɖe du wòaɖo gɔmesese nyuitɔ blibo. Comment peut-on concilier ces choses quand la Bible dit que la personne qui croit au Seigneur Jésus est sauvée et elle poursuit en disant que c'est la personne qui a reçu le baptême qui est sauvée? qui a le salut pour pouvoir avoir la vie éternelle. Maintenant, comment peut-on concilier ces deux aspects-là, ces deux explications-là pour avoir la vraie et la bonne compréhension? Ɔ, eya tae míetsɔ nya vi sue gɔmeze nu yawo va radio ya dzi ɖoe va tsɔtsɔ va mɔawo dzi ɖoe. C'est pourquoi nous avions apporté ces petites choses sur les antennes. Nɔvi lɔlɔtɔwo. Bien-aimés, Gbɔgbɔ kɔkɔe la wo ŋu ɖe nyitsɔ ɖe teƒe ya be gbɔgbɔ kɔkɔe la eye wògblɔ to Petro dzi vɔ bena míekpɔ ɖeɖe to tsi ɖe ta me la. Nous sommes arrêtés ici la dernière fois que lorsque l'Esprit a dit par Pierre que nous avions le salut par le baptême d'eau, Yesu Kristo ŋutɔ gake nu gblɔ le Yohanes eta 3 kpukpui 3lia bena. Jésus-Christ lui-même a encore ouvert la bouche et a dit dans Jean 3 au verset 5 que Vavã vavã mele egblɔm na wò bena ne womedzi ame tso etsi kple gbɔgbɔ me o la, mate ŋu ayi ɖe dziƒo fiaɖuƒe la me o. En vérité, je te le dis, si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Ke esie míatɔ geɖewo menya asixɔxɔ yi ke gbegbe le nyɔnyrɔ si o la. Comme plusieurs d'entre nous ne connaissent pas l'importance qu'a le baptême d'eau, Wokpɔ ɖe be ah ma mate yi nenema agblɔ Yesu la gblɔ be ke no mede tsi ta na ko me dziƒo yi gɔ o mate nye nenema o. Alors là, Jésus ne peut pas dire que ah, si tu n'es pas baptisé, tu ne peux pas aller dans le royaume des cieux. Ça ne peut pas être ainsi. Ta wodzena agbagba be yewoaɖe etsi ya ke le fi ya gɔme kple nu bubu. Et ils font l'effort d'expliquer l'eau qui est ici par autre chose. Ame aɖewo gblɔna be tsi ma bɔ egɔmee nye nya la. D'autres disent que l'eau là-bas, c'est la parole. Ame ɖewo gblɔna be etsi ya ke le fi ma la gbɔgbɔ kɔkɔea ye. D'autres disent que l'eau qui est citée dans le verset là, c'est le Saint-Esprit. Oh, nɔvi lɔlɔtɔwo. Bien-aimé, Etsia tsie. L'eau, c'est l'eau. Teƒe ya ya tsia ɖe. Teƒe ya ya etsia etsie. En ce lieu, dans ce verset, l'eau ici, c'est l'eau. Amen. Amen. Enu ma ta. C'est pourquoi Wòhiã be míayi ɖe Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔa eta 3lia me. Faudrait qu'on aille dans 1 Jean chapitre 5. Eye míaxlẽ kpukpui 6lia kple 4lia. Et nous allons lire les versets 7 et 8. Biblia gblɔ bena. La Bible dit, Elabena ame etɔ̃e li. Ame siwo le ɖase ɖim le dziƒo. Fofo la, nya la kple gbɔgbɔ kɔkɔe la. Eye ame etɔ̃ siawo le ɖeka. Amen. Amen. Car il y en a trois qui rendent témoignage, l'esprit, l'eau et le sang. Et les trois sont d'accord. Amen. Le français gbe mea wobe l'esprit, L'eau et le sang. Le ʋegbe mea wobe fofo la, nya la kple gbɔgbɔ kɔkɔe la. Miele ʋe gbɔ vie. Le Père, la parole et le Saint-Esprit. Ya. Amen. Amen. Ok. Eye nu wɔme etɔ̃ yawo nye nu ɖeka. Et ces trois choses-là sont un. Woawo yawo le ɖase ɖim le dziƒoe. Et ils sont en train de rendre témoignage au ciel. Vɔa míekpɔe nyitsɔ le Petro gbã ta 3 kpukpui 21lia bena. Mais nous avions vu la dernière fois dans 1 Pierre chapitre 3 verset 21. Chapitre 3, 21. Bena enyɔnyrɔ tsi ɖe ta enye dzitsinya nyui ƒe adzɔgbeɖeɖe. Que le baptême d'eau est le témoignage d'une bonne conscience. Praise the Lord. Alléluia. Nyati ma gɔme ke koe ganye be nya ɖase ɖiɖi. Amea le ɖase ɖim ne Mawu. Cela voudrait dire que la personne est en train de rendre témoignage à Dieu. Dzitsinya nyui ƒe adzɔgbeɖeɖe ne Mawu ye wònye le anyigba ya dzi. C'est un témoignage de bonne conscience envers Dieu sur cette terre. Hallelujah. Amen. Kpukpui 4lia le gbɔgblɔm bena ɖe. Le verset 8 dit. Eye ame etɔ̃e li, ame siwo le ɖase ɖim le anyigba dzi. Et il y a trois qui rendent témoignage sur la terre. Il y a trois personnes qui rendent témoignage sur la terre. Le anyigba dzi la, ame etɔ̃ alo nu ame etɔ̃ ye le aɖasea ɖim. Sur la terre, il y a trois choses ou trois personnes qui rendent témoignage. Le dziƒo hã, ame etɔ̃ kee gale ɖase ɖim le dziƒoa hã. Et au ciel également, c'est trois personnes qui rendent témoignage. Praise the Lord. Alléluia. Ke ame etɔ̃ yi ke le ɖase ɖim le anyigba dzia, Biblia be eyae nye gbɔgbɔ la kple etsi la kpakple eʋu la. Et les trois personnes qui rendent témoignage sur la terre, la Bible dit que c'est l'esprit, l'eau et le sang. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Eʋu la le aɖase ɖim be woxe amea be fe elabe wotsɔ xe fea ye. Le sang rend témoignage qu'on a racheté cette personne. C'est avec le sang qu'on l'a racheté. Gbɔgbɔ kɔkɔe la amea ɖo la xɔ nu ma tae gbɔgbɔ kɔkɔe xɔxɔ ɖe ele vevie ɖe na ame sia ame yi ke be yetrɔ dzime yexɔ Yesu amea eɖo la xɔ nyɔnyrɔ ƒe tsideta kple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe tsideta. Ele vevie ale gbegbe. Le baptême du Saint-Esprit est tellement important pour toute personne qui a dit: «J'ai cru au Seigneur Jésus, j'ai été baptisé d'eau.» Faudrait obligatoirement que cette personne-là reçoive aussi le baptême du Saint-Esprit. Elabena Parce que gbɔgbɔ ya la cet esprit-ci, eyae Mawu ya nɔ kpɔkpɔm le mewò ko ele eɖokui kpɔm le mewò. C'est cet esprit que Dieu verra en toi, alors il se voit en toi. Gbɔgbɔ ya la eyae nye ame yi ke dzava xɔ aƒe ɖe mewò ko yi tae Mawu wɔ agbetɔ be ŋutilã hã ɖo. C'est cet esprit-là qui viendra t'habiter. Voilà même le pourquoi Dieu a créé la chair ou bien le corps humain. Eƒe mewò nɔnɔ la ezu aɖaseɖiɖi ga sia ga be amea la Kristoa etɔe. Faire de toi sa résidence constitue déjà un témoignage que celui-là est à Christ. Elabena Parce que Romatɔwo ƒe agbalẽ ta nyia ɖo kpe nya ma dzi bena ɖe. Romains au chapitre 8 a confirmé à cela en disant: Ame yi ke me Kristo ƒe gbɔgbɔ le la, ame mae nye Kristoa tɔ. Celui en qui se trouve l'esprit de Christ, c'est celui-là qui appartient à Christ. Hallelujah. ye. Amen. Ke ne Kristo ƒe gbɔgbɔ mele ame aɖe me o la, Si l'esprit de Christ n'est en quelqu'un, eya menye Kristoa tɔ o. lui n'appartient pas à Christ. Roma ta nyi kpukpui asiekelia ƒo nu ƒo nenema. Romains chapitre 8, verset 9, c'est ce chapitre-là qui parle ainsi. Hallelujah. ye. Amen. Ne gbɔgbɔ kɔkɔea mele mewò la, Biblia, Mawu ƒe nya la, nyateƒe la, Mawu la, gbɔgbɔ kɔkɔe la le gbɔgblɔm be ke menye Kristoa etɔ o. Si l'Esprit de Dieu n'habite pas en toi, la parole de Dieu dit, l'Esprit de Dieu dit que toi, tu n'es pas à Christ. Hallelujah. Amen. Ale miakpɔ ame woame nene yi ke gbegbe le tsɔtsi yim henɔa gbɔgblɔm be yewo le gbɔgbɔ me tsɔtsi vɔ wɔwo ŋutɔwoa wometsɔ ɖeke le gbɔgbɔ kɔkɔea xɔxɔ me hã o. Voyez le nombre important de personnes qui fréquentent les églises, disant église de réveil charismatique, mais qui ne se gênent même pas pour recevoir le Saint-Esprit. Hallelujah. Amen. Eye womenya nu ka gbegbe le gbegblẽm le yewo ŋuti o. Et ils ne savent pas les grandes choses qui sont en train d'être détruites en eux. Womenya nu ka gbegbe gum yewo le o. Ils ne savent pas de ces grandes choses qu'ils sont en train de perdre. Menye nufiala Melkisedek ye ŋlɔ Biblia o lu. Ce n'est pas le docteur Melchisedec qui a écrit la Bible. Hallelujah. Amen. Meke ɖe ŋu. Je l'ai Eye découvert mexɔ edzi se. et j'ai cru en elle. Eye mesrɔ̃a nu le eme. Et j'y étudie. Eya gbɔgbɔ la nɔ nu fiamem le eme. Et le Saint-Esprit m'y enseigne. Praise the Lord. Alléluia. Nɔvi lɔlɔtɔwo. Bien-aimé, Ke ne míetso fi ma, quand nous quittons là, ema eya hã gatrɔ gbɔ le kpe ɖom edzi be etsi ya ke Yesu Kristo gblɔ bena ne womedzi wo to gbɔgbɔ la kple tsi me oa, ke etsi nyɔnyrɔ ƒe nya ya yi ke ko wònye gblɔmee. Yesua hã le. Cela est en train de confirmer ce que Jésus a dit, que si tu ne nais d'eau et d'esprit, cette eau dont parle Jésus n'est que le baptême. Abe ale ye ŋutɔ ke nu gblɔe le Marko ta 6 kpukpui 6 ene. Comme lui-même l'a dit dans Marc chapitre 16 verset 16. Ame yi ke xɔ ye dzi se eye wode tsi ta nɛa, ele be vea wòatsa keŋ gbɔe wòakpɔ ɖeɖe. Celui qui croit en lui et qui se fait baptiser, faudrait que les deux actes soient posés avant que la personne ne soit sauvée. Hallelujah. Amen. Míagayi ɖe enua dzi, míanɔ asixɔxɔa ya ko kpɔm, asixɔxɔa ya ɖeɖe ko kpɔm atsɔ nɔ yi mee. Continuons en voyant toujours l'importance en allant. Yo míele dza xlẽ nane le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 40 me. Nous allons lire quelque chose dans 1 Corinthiens au chapitre 10. Le teƒe ma la, wonɔ nu ƒoƒom ku ɖe ale yi Israelviwo hã woɖu alẽvi, alẽvi ma yi ke nye dzesi kpɔɖeŋu na Yesu yi ke míawo hã míele xɔa. Ale yi woawo hã xɔ Yesu enye be woɖu alẽvia. Là, on est en train de parler de la manière dont les Israélites ont mangé l'agneau. Et cet agneau-là qui est le symbole de la manière dont nous aussi nous recevons Christ aujourd'hui. Hallelujah. Amen. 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 Woawo hã xɔsea ke koe wozã. Eux aussi n'avaient utilisé que la foi. Ne mexɔe se o, medza wɔ nu Yakobo ne wɔ. Si tu n'as pas la foi, tu n'iras pas poser l'acte qu'on te demande de poser. Ɖokokoe la xɔe se hafi awɔ nu yi ke nya la be wòne wɔ. Faudrait croire avant d'aller faire ce que la parole te demande de faire. Amen. Amen. Ame yiwo mexɔe se o egbegbe hã vɔ le Mawu subɔm le Biblia ɖe asia, me ɖewo mexɔ tsideta dzi se o, nyɔnyrɔ dzi se o, ta womeda tsi ta o. Woli egbegbe. Certains aussi tiennent la Bible, disent qu'ils croient en Dieu, mais ne croyant pas au baptême, ne se font pas baptiser jusqu'à aujourd'hui. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Nɔvi lɔlɔtɔwo. Bien-aimés, Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 40 ya me la, dans 1 Corinthiens au chapitre 10, Biblia be elabena nyemele didim be miado kpo enyanya be nɔvinyewo bena mía fofowo katã nɔ alilikpo la te eye wo katã woto eƒu la me. Frères, je ne veux pas que vous ignoriez que nos pères ont tous été sous la nuée, qu'ils ont tous passé au travers de la mer. Mía fofo mawoa, woawoe nye Israel ƒe dukɔa. Nos pères là, c'est le peuple d'Israël. Ame yiwo ho dzo tso Egipte heyina ɖe alo heyi ŋugbedonyigba dzi. Ceux qui ont quitté l'Égypte pour la terre promise. Eye wode mawutsi ta na wo katã ɖe Mose me le alilikpo kple eƒu la me. Ils ont tous été baptisés en Moïse dans la nuée et dans la mer. Kema alilikpo ma la ye nye dzesi na gbɔgbɔ kɔkɔea eye avaƒu ya míeyɔna eyae nye dzesi na etsi yi ke me wodea tsi ta na mí ɖo egbe egbe. La nuée là est le symbole du Saint-Esprit et la mer rouge est le symbole du baptême d'eau. Hallelujah. Amen. Nu ma ta mate ŋu ɖe gbɔgbɔ kɔkɔea le eme agblɔ be yenye xɔsetɔ blibo o. Mekpɔ de blibo haɖe o nɔvinye. C'est pourquoi tu ne peux pas y soustraire le Saint-Esprit et dire que tu es un croyant parfait. Ce n'est pas encore parfait. Praise the Lord. Alléluia. Wò dzimetɔtrɔ mekpɔ wu enu ne mexɔ gbɔgbɔ kɔkɔea o. Ta conversion ne s'est pas encore achevée si tu n'as pas reçu le Saint-Esprit. Nɔvi lɔlɔtɔwo, Bien-aimé, eyi wònye nubabla xoxoa ɖe vɔvɔli wònye ne nubabla yeyea eyi ye tsi de etsi ŋutɔ be tsi de ta kple gbɔgbɔ kɔkɔe be tsi de ta nye nu godogodo le dzimetɔtrɔ bliboa me la. Comme l'Ancien Testament est l'ombre du Nouveau Testament et que le baptême du Saint-Esprit et le baptême d'eau font partie de la conversion, alors là ele vɔvɔlia hã mea wotsɔ alilikpoa tsɔ wɔ kpɔɖeŋue. Mawu tsɔ lilikpoa wɔ kpɔɖeŋue na gbɔgbɔ kɔkɔea eye wòtsɔ etsia ava afua tsɔ wɔ kpɔɖeŋue na etsi ŋutɔŋutɔ ƒe tsi de ta. Dans l'ombre, Dieu a fait de la nuée le symbole du baptême du Saint-Esprit et de la mer Rouge le symbole du baptême d'eau. Praise the Lord. Alléluia. Amen. Amen. Eye wo katã woɖu gbɔgbɔmenuɖuɖu ma ke. Qu'ils ont tous mangé le même aliment spirituel. Le même eya ɖu míele egbea, woawo hã wole ema ke, woɖu ema ke kpɔ va yi. Ce que nous mangeons aujourd'hui, eux aussi avaient mangé pareil. Hallelujah. Amen. Mawu ƒe nya ye ma. Voilà la parole de Dieu. Enya ya ke ɖu míele egbea, woawo ya Mawu kɔe wònye nuka? Mana. Mawu dɔlawo be abolo. Ne le xlẽa dzake ɖe eŋuti le psalmowo me le teƒe geɖe. Mawu dɔlawo be nuɖuɖu ye Mawu tsɔ va na wo. Woɖu Mawu dɔlawoa, Mawu nya ye woɖuna le dziƒo. La parole de Dieu que nous mangeons aujourd'hui, ils l'ont mangé sous la forme de la manne, qui est l'aliment des anges au ciel. Quand tu lis plusieurs psaumes, tu le verras écrit ainsi. Au ciel, les anges mangent la parole de Dieu. Amen. Amen. Oh. Eye wo katã wono gbɔgbɔme nunono ma ke. Et qu'ils ont tous bu le même breuvage spirituel. Elabena wono tso gbɔgbɔme ƒe kpe gbadza. Ta kpe ma yi ke kplɔna Mo Israelviwo ɖo le dzogbea dzi. Mose tsɔna kpo ƒonɛ, tsi dona go tso emea, etsi dona go tso eme wonona. Biblia le gbɔgblɔm be ke ekpe gbadza lae nye Kristo. Ekpe ma ke ganye Kristo na blematɔwo. Quand ils buvaient à un rocher spirituel, ce rocher-là qui les suivait, et quand Moïse le tapait, l'eau sortait, ils en buvaient, ce rocher-là est Christ. Hallelujah. Amen. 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 Etsi ya ke dona tso kpe ma me wonona, eyae nye kpɔɖeŋu na mawunya yi ke míele xexlẽm, nɔa xexlẽm yi dzi míexɔse kpɔ agbe. Hallelujah. L'eau qui sortait de ce rocher et buvait est le symbole de la parole de Dieu que nous prenons aujourd'hui pour avoir la vie. Va nu ka ta míexlẽ teƒe ya ɖo? Pourquoi avions-nous lu ce passage? Teƒe ya ƒo ƒo ku ɖe blematɔwo, Israelviwo, Yudatɔwo ƒe etsi yi ke wode ta yi sɔ kple míawo hã míatɔ ye míewɔna egbe. Ce passage a parlé du baptême du peuple israélite, ce qu'ils avaient fait qui est conforme à ce que nous faisons aujourd'hui. Nɔvi lɔlɔtɔwo. Bien-aimés, Eye Israelviwo woɖu alẽvia vɔa, quand les Israélites avaient fini de manger l'agneau, enya la, la parole, eʋua hã le ɖase ɖim. Le sang aussi témoigne. Eya ta Israelviwo tsɔ ʋua, Mawu na wotsɔ ʋua sisi ɖe woƒe aƒewo ƒe ʋɔtruwo wobe tame. C'est pourquoi Dieu a permis que les Israélites prennent le sang pour marquer le linteau de leur porte. Ale be ʋua wòaɖia ɖasea abe ale nubabla yeyea le ene. Pour que le sang puisse témoigner comme la nouvelle alliance le dit. Enumakea wodze mɔ. Et aussitôt, ils ont commencé le chemin, ou bien le pèlerinage. Eye woyina hafi woado go le Egipte nyigba dzia aɖe afɔ kpɔtɔe ado go le anyigba ma dzi la. En allant, afin qu'ils ne mènent les derniers pas pour quitter le sol égyptien. Ehiã na wo be woatso atsiaƒu ma. Il est nécessaire pour eux de traverser cette mer. Hafi nàdo go ɖa le xexea me age ɖe Kristo me la, ele na wò vevie be nàxɔ nyɔnyrɔ. Avant de quitter le monde pour rentrer en Christ, il est obligatoire de recevoir le baptême d'eau. Amen. Amen. Bu eŋuti kpɔ. Réfléchis-y. Ne Israelvi aɖe ɖu alẽvia. Si un Israélite a mangé l'agneau. Eye wòzã eʋu la. Et a utilisé le sang. Eye eku va, ekua kpɔe mewui o. Et que la mort est venue, la mort l'a trouvé mais ne l'a pas tué. Eye eyi ŋke fɔfɔ me, wobe wonedze mɔ ne woa ayi ɖe ado go ɖa le Egipte be xexea mea. Et le lendemain matin, très tôt, on leur dit de partir pour quitter le monde égyptien. Hã. Ne woa dometɔ aɖe be wo ya yi yeɖu alẽvia vɔ, yi zã ʋua hã, eku mewui o. Ta yemele dza va tso aʋafɔ, egɔme nye be yemedza va de tsi ta o. Si l'un d'entre eux se disait, non, j'ai déjà mangé l'agneau, j'ai déjà utilisé le sang, la mort n'a pas eu d'effet sur moi, je ne voudrais pas partir pour aller traverser la mer. Hallelujah. Amen. Eye afua tsotso mae nye tsi de ta yi ke mi xɔna egbe lo. Et ce traversée de la mer Rouge est le baptême d'eau qu'on reçoit aujourd'hui. Ke ne wo dometɔ aɖe gbe ɖe, Si l'un d'entre eux refusait, mekpɔ nu yi ke la dzɔ ɖe dzia. Ne vois-tu pas ce qui pourrait lui arriver? Eku ya ke meku le zã ma me oa, La mort qui l'a échappé cette la nuit-là, Miawo ŋutɔ mienya be Farao va tsɔ eƒe aʋakɔ sesẽwo eye woti Israelvi ɖe kpe woawo le dzoxɔwo ti yome ke ne le li ŋga la dzɔ ɖe dzi o. Et vous avez vu Pharaon avec son armée toute puissante a poursuivi ces Israélites-là. Si toi tu ne partais pas et tu étais encore en Égypte, imagine ce qui t'arriverait. Ameawo dzo yina wobe yewomeɖo mistake yewowɔ be yewo ɖe asi wo, wotso heyina. Les gens partaient, ils se sont dit non, nous avions fait une erreur en les laissant partir. Eya ta yewoava wu wo katã tsrɔ̃ wo kekeŋ fio ɖeka megakpɔtɔ o. Alors nous allons les poursuivre, les détruire complètement, entièrement, où un seul même n'en resterait vivant. Ke ne wò ya le le adegbe ƒom o, yezã ʋua da yi meku zã ma me o. Ɛɛ, yeɖu alẽvia hã, egɔmee nye be yexɔ Yesu Kristo. Míele kpe fia. Yexɔ Yesu Kristo ta yi medza de tsi ta o ɖe. Mi mekpɔ bena xexea me yi nye Egipte ƒe aʋakɔwo, ɛ, womele dza wu nenem be Israelvia womewu gea. Si toi tu te vantes en disant, j'ai utilisé le sang la nuit dernière et la mort m'a échappé, j'ai mangé l'agneau, ce qui voudrait dire que j'ai reçu Christ et je ne voudrais pas aller me faire baptiser. Si cette personne-là restait En Égypte. En Égypte, ne voyez-vous pas qu'il sera tué? Ela ku la. Il va mourir. Eku ya mewui le zã me oa, eku eŋu ke vɔ yi mede dzo ko wowu ke fia. Wodza tsɔ ya kpala nume gbã hafi anɔ ti xɔsetɔwo yome. La mort qu'il a échappé la veille, il va mourir vite. On va vite le tuer avant de poursuivre les croyants. Ame geɖewo le tsɔtsi yim. Plusieurs vont à l'église. Wole gbedoɖaƒewo yim. Et vont dans les camps de prière. Xexea me wuwo xoxo nye ame kukuwo hafi le tsɔtsiawo kple gbedoɖaƒeawo yim. Le monde les a déjà tués. Ils sont des morts avant d'aller dans les églises et dans les camps de prière. Ta ame kuku le agbewo le ŋutilã me wo koe gbogbotɔwoa ame kuku nɔ agbe le ŋutilã me wo koe le tsɔtsiawo kple gbedoɖaƒewo wo yim. La plupart sont des morts vivants, des morts mais vivants dans la chair, qui vont dans les lieux de culte et qui vont dans les camps de prière. Nyateƒe yi le dzɔdzɔm le tsɔtsi amewo dzia ye tutu gɔme sem miele nele ya. Voilà la vérité, la vraie chose qui arrive aux gens. Ce sont ces choses-là que tu es en train de comprendre ainsi. Amen. Amen. Eta ne le be xɔ Yesu be le gbe be yema va de tsi ta le kpɔ nu yi ke la dzɔ ɖe dziwò xoxo. Nu ya la dzɔ ɖe dziwòa yi be kpɔɖeŋua le nubabla xɔ me yi ta woŋlɔ nubabla xɔa da ɖi ɖo. Si tu as reçu Christ et tu refuses de te faire baptiser, toi-même tu vois déjà ce qui va t'arriver. Voilà le pourquoi on a écrit l'Ancien Testament. Yo míegadza trɔ gbugbɔ yi ɖe dɔwɔƒe agbalẽ eta woame ewolia me. Nous retournons dans Actes au chapitre 10. Ne míagakpɔ asixɔxɔ gã aɖe yi ke gale tsidede ta yi nye nyɔnyrɔa ŋuti ɖa. Pour voir encore une très grande importance du baptême d'eau. Eye Mawu kplɔ Petro wòyi ɖe Cornelio ƒe aƒe me va yi gblɔ mawunya na woa. Quand Dieu a conduit Pierre dans la maison de Corneille et pour leur prêcher la bonne nouvelle. Ah, eye Petro va yi ɖoa. Quand Pierre fut arrivé, Petro va kpɔe kaka be ah, eye va do dzesi be Petro kple eƒe équipe yi équipe yawo ke le ŋutia wonye Yudatɔwo yiwo ke trɔ dzime xɔ gbɔgbɔ kɔkɔea kplɔ Petro ɖo wònye équipe woawoe yi. Pierre était allé avec son équipe constituée des Juifs qui se sont convertis et ont reçu le baptême du Saint-Esprit. Ils étaient tous allés. Ke dɔwɔwɔtawo ya. Acte 10, tso kpukpui 44. Verset 44. Ne míakpɔ nu yi ke Biblia gblɔ. Nous allons voir ce que la Bible a dit. Biblia be gbã kpukpui bla míayi dzia vie kpukpui 42. Nous allons Eye Petro nɔ mawunya gblɔm kekeke va ɖo afi ɖe be eye wòde se na mí be Yesu ade se na mí be míaɖe gbeƒãe afia dukɔ la. Pierre prêchant la bonne nouvelle jusqu'à arriver à un certain niveau dit, et Jésus nous a ordonné de prêcher au peuple. Eye míaɖi ɖase bena. Et d'attester que. Eyae nye ame si Mawu ɖo. C'est lui qui a été établi par Dieu. Be wòanye ʋɔnudrɔ̃la ɖe agbagbeawo kple kukuawo dzi. Juge des vivants et des morts. Ne le gbe Yesu le anyigba ya dzia, mègaku gbeɖegbeɖe o. Si tu renies Jésus sur cette terre, ne meurs jamais. O, wɔ ɖe sia ɖe be mègaku o. Fais tout et tout pour ne pas mourir. Ne menyo oa. Sinon. Ne le kua. Si tu meurs. Ʋɔnudrɔ̃ƒe ko le dza va fɔ ɖo. Tu vas te retrouver au jugement. Eye Yesue nye ame yi ke dza drɔ̃ ʋɔnu wò. Et c'est Jésus qui va te juger. Amen. Amen. Eye wò fɔbubua yi ke la va dziwò yina yi dzomavɔ mea katã koe nye be Yesua le gbe mexɔe o, agbe mavɔ ye wònye. Wona wò cadeau free gake le gbe mexɔe o. Agbe mele asiwò o ta ke ku me ko nayi. Ku mae nye ku evelia, enye dzomavɔ la. Et ta condamnation serait que tu as refusé, renié Jésus-Christ, refusé de le recevoir alors que c'est lui la vie. On te l'a donné gratuitement. L'ayant rejeté, tu n'as pas la vie, tu as la mort. Et cette mort, c'est la mort éternelle qui est l'enfer. Hallelujah. Amen. Kpukpui 43lia be, Eya ma ŋutie nyagblɔɖilawo katã ɖi ɖase le bena, ame sia ame si axɔ edzi ase la, akpɔ nu vɔ̃ keke to eƒe ŋkɔ la me. Tous les prophètes rendent de lui le témoignage que quiconque croit en lui reçoit par son nom le pardon des péchés. Esi Petro gale nya siawo gbɔgblɔ dzi la, Comme Pierre prononçait encore ces mots, Petro ya mawunyagbɔgblɔ dzi ko le le nu fiam blewu, le mawunya gblɔ na wo, le nu me ɖem na wo eblewu. Pierre, lui, ne faisait que prêcher, leur expliquant les choses doucement, poursuivant. Gbɔgbɔ kɔkɔe la dze ame siwo katã le nya la sem la dzi. Le Saint-Esprit descendit sur tous ceux qui écoutaient la parole. Petro le mawunya gblɔm kekekeke va ɖo afi ɖe koa, yi ko gbɔgbɔ kɔkɔe dze ame, woxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe be tsideda. Pierre prêchant jusqu'à arriver à un certain niveau, ils ont reçu le baptême du Saint-Esprit. Apostoloe mae. C'est un apôtre, ça. Apostolo be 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 amisisi mae. Voilà l'onction d'un apôtre. Apostolo be dɔ yiwo ko woawɔa ye mae. Voilà l'un des œuvres des apôtres. Hallelujah. Amen. Apostolowo ɖeɖe ko. Pas seulement les apôtres. Mawu ƒe minista ɖe sia ɖe ele be nàte anya gbɔgbɔ vɔ̃, ele be nàte ado gbe ɖe amewo naxɔ gbɔgbɔ kɔkɔea. Megblɔe le radio ya dzi kpɔ ƒe ɖewoe ya va yi. Toi, ministre de Dieu, tout ministre de Dieu, faudrait que tu puisses arriver à prier, à chasser les démons pour les gens, à prier pour les gens pour recevoir le baptême du Saint-Esprit. J'avais prêché cela sur la radio il y a de cela certaines années. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ. Bien-aimé. Cornelio kple eƒe aƒea katã ɖe. Corneille et toute sa maisonnée. Mose be subɔsubɔ mee woɖi te ɖo. Ils se sont enracinés dans l'adoration mosaïque. Eye wovɔ̃na Mawu. Et ils craignaient Dieu. Eye Biblia be Cornelio nye mawumeme. Et la Bible a dit que Corneille est un pieux. Eye wòdoa gbe ɖa kple eƒe aƒea ɣesiaɣi. Et il priait avec sa maison en tout temps. Eye wòwɔa dɔmenyo sɔgbɔ hã. Et il faisait aussi beaucoup d'aumônes. Ewɔna ɖe Mawu ƒe sewo dzi pɛpɛpɛ. Et il observait exactement les lois de l'Éternel. Nu ɖeka yi kpɔtɔ nɛ koe nye bena. La seule chose qui lui manquait, c'est que. Zi ale yi ke Yesu Kristo va tsɔ eɖokui wɔ vɔsa gbagbe xoxo la. Comme Jésus-Christ est venu se faisant déjà sacrifice vivant. Ekema edze be wòadze si Kristo ya eye wòaxɔ eƒe ŋkɔa dzi ase. Faudrait qu'il connaisse Christ et qu'il croie en son nom. Eye Petro le mawunya gblɔm keke be edze be woaxɔ edzi se. Wo keke woxɔ Yesu be ŋkɔa yi wogbe se nenema ko woxɔ ŋkɔa dzi se. Et quand Pierre prêchait, faudrait qu'il croie en Jésus. Eux tous l'avaient cru. Eye woxɔ se la. Et comme ils avaient cru. Yesue dena gbɔgbɔ kɔkɔea be tsie ta ya ŋutɔŋutɔ ye nye ame ti ke wɔna dɔ alo. C'est Jésus qui baptise effectivement du Saint-Esprit. C'est lui qui fait l'œuvre. Praise the Lord. Alléluia. Míawoa yi be aziawo ko nye wozãna hetsɔtsɔ nɔna ɖe ne ƒe dɔa wɔmee. Nous ne sommes que ces agents qu'ils utilisent pour faire ces œuvres. Evɔ gbɔgbɔ kɔkɔe koe va ameawo dzi. Voilà le Saint-Esprit qui descendit sur les gens. Eye nane dzɔ. Et quelque chose s'est produit. Yi ke la gaɖe asixɔxɔ manyagblɔ ɖe yi ke le tsi ɖe ta sia na mi. Qui va nous montrer encore l'importance du baptême. Eye wòwɔ ŋku na xɔsetɔ siwo tso. Israelviwo dome la me. Tous les fidèles circonscrits qui étaient venus avec Pierre furent étonnés. Eye ekuvia ɖewo gɔme nye be wɔ ŋku na wo ale gbegbe be na wa Israelvi mɔ ɛhɛn yiwo ke woxɔ trɔ dzime kplɔ Petro ɖe woawɔ ŋku na wo ale gbegbe be wo ame yiwo katã ko kple Petro va wobe wɔ ŋku ne wo katã wɔ moya na wo bena ŋka bena wotsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunana kɔ ɖe trɔsubɔlawo hã dzi vɔ trɔsubɔla trɔ dzime yewo nye. Et ils étaient tous étonnés de ce fait que on déversa le don du Saint-Esprit aussi sur les païens. Amen. Mais ce sont des païens convertis. Hallelujah. Amen. Trɔsubɔla yiwo ke xɔ Yesu woe wonye. Ils sont des païens qui ont reçu Christ. Hallelujah. Amen. Eme mekɔ na mi via. C'est pas clair maintenant pour nous. Elabena wose bena. Car ils les entendaient. Nu yi ke le kpe ɖom gbɔgbɔ kɔkɔe xɔxɔa dzi abe ale wònɔna kokoko enea. Car ce qui est en train d'attester ce baptême du Saint-Esprit, comme cela a l'habitude, Wole nu ƒom kple aɖewo gɔme nye be wole aɖe yeye dom. Ils les entendaient parler en langue Eye wole Mawu hã dom ɖe dzi. Et glorifier Dieu. Tete Petro xɔ edzi gblɔ bena. Alors Pierre dit, Alo ame aɖe ate ŋu axe mɔ womegade mawutsi ta na ame siawo siwo xɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la abe míawo ke ene la o mahã? Peut-on refuser l'eau du baptême à ceux qui ont reçu le Saint-Esprit aussi bien que nous? Elabe Petro le vɔvɔ̃m na woatɔ Yudatɔ yiwo ke kplɔe ɖoa yibe équipe me tɔwoa, evɔvɔ̃m na wo. Car Pierre craignait les membres de son équipe qui étaient des Juifs. Amen. Amen. Elabe Yudatɔwo la woʋãna ŋu wobe Mawu yewo ɖeka tɔ ko anyi eye wotrɔ dzime xɔ Kristo hã. Wobe susu koe nye be Kristo hã wòanye yewo Israelviwo ɖeɖe ko tɔ. Car les Israélites étaient très jaloux pour leur Dieu. Ils voudraient que le Dieu soit seulement pour eux. Même ayant reçu Christ, ils voudraient aussi faire du christianisme leur seule et propre religion. Hallelujah. Amen. Ko ni ya dzɔ le fi ya hã wova tu nu kple Petro ɖe ta lo ne xlẽ ta wuiɖekɛa. Wova tu nu eye Petro trɔ yi ɖe Yerusalem vɔa wo Kristotɔwo lo me Yudatɔ menye Israel Mose subɔ Kristotɔ Israelvi Kristotɔwo wotu nu kple Petro menɔ nɛ bɔbɔe ɖo. Même après ces événements ici, là, ça n'a pas été facile pour Pierre. Quand tu continues dans le chapitre 11, tu verras les chrétiens, pas ceux qui demeurent, les juifs convertis, pas les juifs qui demeurent encore dans l'enseignement de Moïse. Les juifs devenus chrétiens n'ont pas été du tout tendres avec Pierre après ces événements. Eta Petro le vɔvɔ̃ na wo. Pierre les craignait. Aleke amewo wɔna yewo kplɔe ɖoa eyitɔ vɔvɔ̃ na wo da ɖi tsã xoxo. La manière dont les personnes se comportaient avant de le suivre, il les craignait depuis. Ita wòbiɔ se mia dometɔ ɖe ate xe mɔ amewo ya tsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe hexɔ vɔ ɖe mia dometɔ ɖe ate xe mɔ fia be megade tsi ta na wo hã. C'est pourquoi il leur posa la question de savoir, voilà ceux-là qui ont déjà reçu le baptême du Saint-Esprit. Quelqu'un d'entre vous peut-il empêcher qu'ils reçoivent maintenant le baptême d'eau? Question asẽŋ. La question est forte. Praise the Lord. Alléluia. Kpukpui 46 be gɔmesese eye wòde se be woade Mawu tsi ta na wo le Yesu Kristo be ŋkɔ la me. Au verset 48, il dit, et il ordonna qu'ils fussent baptisés au nom du Seigneur. Fifia Maintenant, ame geɖe aɖewo yiwo ke xɔ gbɔgbɔ kɔkɔea do ŋgɔ nenema na tsi de ta la. Plusieurs qui ont reçu ainsi le baptême du Saint-Esprit avant le baptême d'eau, Womegalɔ̃na be wokpɔnɛ be tsi de ta nyɔnyrɔ be tsi de ta meɖo asixɔxɔ de gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke yewo xɔa ŋu o. Ils voient que le baptême d'eau n'est pas aussi important que le baptême du Saint-Esprit qu'ils ont déjà reçu. Ta yi yewo xɔ gbɔgbɔ kɔkɔe be tsi de ta ko la megahiã be yewoagaxɔ nyɔnyrɔ o. Comme ils ont déjà reçu le baptême du Saint-Esprit, ils n'ont plus besoin de recevoir le baptême d'eau. Gake Mawu ƒe nuɖoanyiwo le tsitre le yi wole nenema ko wole wɔna ɖeke mele ŋu o. Mais les doctrines de Dieu tiennent debout et la manière dont ils sont, ils demeurent pareils. Eye tsi de ta o Mawu ƒe nuɖoanyi Kristo be nuɖoanyie o mate ŋu flɛ o. Ne le fla classe ma le ɖo la trɔ gbɔ va megbe agbogbo ava wɔ classe ma koe ta la. Et comme le baptême d'eau est une institution de Dieu, même si tu dépasses la classe là, il faudrait que tu reviennes faire ce qui a été demandé. Zi gbãtɔ le Biblia mea, wobe wode se, etrɔ zu sedede, woɖo la de tsi ta na ame yawo koe. La première fois dans la Bible où on dit qu'il ordonna, cela est devenu une recommandation. Il faudrait qu'il soit obligatoirement baptisé. Amen. Amen. Elabe woxɔ gbɔgbɔ kɔkɔewo ta fifia edze be woade se, eya zu sedede. Car ils ont déjà reçu le Saint-Esprit, alors il faudrait qu'on ordonne. Et c'est devenu maintenant une ordonnance. Amen. Amen. Ne tsi ɖe ta meɖo asixɔxɔ nenema gbegbe o la, Si le baptême n'avait pas une telle importance, ame ɖe maxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe vɔ fifia wòatrɔ zu sedede tso gbɔgbɔ kɔkɔea ŋutɔ gbɔ elabe menye Petro ŋutɔe le nya ma gblɔm ŋɔŋlɔm o. Gbɔgbɔ kɔkɔe tsɔ nya mawo nɛ wògblɔ eye tsɔ nya nɛ wòŋlɔ. Praise the Lord. Il ne faudrait pas que quelqu'un reçoive le baptême du Saint-Esprit et que le Saint-Esprit même maintenant vienne donner l'ordre, car c'est le Saint-Esprit qui a inspiré Pierre. Et ils ont écrit ces choses-là. Cela ne venait pas de Pierre lui-même. Amen. Amen. Gbɔgbɔ kɔkɔe ya ka mɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutɔ trɔ le se dem miexɔm pɛ vɔ gake tsi de ta ya ke meɖo anyia o mate ŋu flɛ o eɖo asixɔxɔ ale gbegbe ta fia miawo miatɔ miawo ya miawo miatɔa etrɔ zu sedede kaba wone de tsi ta na mi. Le Saint-Esprit qu'ils avaient reçu, c'est le même Saint-Esprit qui ordonna que eux là, étant donné qu'ils ont déjà reçu le Saint-Esprit, qu'ils se fassent baptiser, car le baptême étant une institution, alors là, cela devient pour eux une ordonnance. Faudrait qu'ils le fassent rapidement. Amen. Amen. Woyɔ míegadza va yi edzi. Tu es béni. Nous allons continuer. Míagatsɔ asixɔxɔa kple kpɔɖeŋu ɖewo le zɔ fifia míage ɖe kpɔɖeŋuwo me histoire me Biblia me be histoire lo be ŋutinyawo yiwo ka nye kpɔɖeŋu atsɔtsɔa afia mi ne miakpɔ ale gbegbe xɔ asi hafi mietsɔ nɔ fefemee ɖa woyrɔ le Yesu Kristo be ŋkɔ la dzi. Amen. Amen. Nous allons voir la prochaine fois l'importance, cette importance, nous allons poursuivre avec Par des des histoires, exemples par des exemples bibliques. bibliques. Amen.